takong sini mung rika dekisa. Ani bumukai girin na deprama. Kami kai. Kami kai sigari bari ajaku. Nin tabuk tamo jungjal ngai nungtini kokma sakari. Do tini ko soita sare soita ni somoyo nokbar bai wati be phayi kani nok sobai ta thanga. Kai aboni ya gola tamung kha. Tabu Koita samoyo ni nok eba baikha eba nabar wati phayi da baikha na tam bahai ke baikha. nokbar wati phayi no bayo. Ngai koita samoyo baikha ba. Soita sare soita roko ngan. An thani to bori bukuru mobile bukuru ya kai. Ngai no tamro khaisa ja. Buni samuro khaisa jawta. Tam samro khai butui. Buni kamla kantharo makha kai khaisa jaw. Ngai nung aboni ya gola tabuk je hapang tongnai sarkarok no nung tam kok kaza namusung. Tabu Nini nok pai mani bisingtui. o je anoba sarkaro kya sukba su khairi makha kai ba. Belai hapong na. Nok rok hamada mangkha. Nogrok iku maya khuta. Ngai nok rok ni bagui ke bo phano sapainai kri khuduba. Nok kai to phaya no hin to sawo. Apono iku tabu jara maya khu. Tam rong hin saba. Phaya no rong hin sawo. Phaya no hin sawo.